Señor Dios, ku ta biba den alturanan di shelu, Tata, ku bo nòmber so sea alabá i glorifiká, awor i pa semper te den tur eternidat. Bo ta Dios, bo ta maravioso, bo ta nos Tata. Señor, abo ta e Dios ku ta kompadesé pa nos nesesidatnan, pa nos dolónan i pa nos tristesanan. Ta p'esei, o Dios Tata, den bo amor i den bo miserikòrdia, nos ta halsa i nos ta presentá e yu muhé chikitu aki, Tata, ku ta luchando kontra un long ontsteking, o Señor. Tata, bo ta stima mucha. Bo ta stima mucha masha hopi mes, i bo a bisa den bo Palabra pa tur mucha bini serka bo, pa ningun hende no molestiá nan. Señor, nos ta trese e mucha aki serka bo. Tata, pa bo por pone bo man sanador riba dje, o Dios, pa bo por san'é i pa bo por kita enfermedat aki ku a bini den su bida, Señor Dios. Mi ta pidi bo, Señor Dios, pa bo por duna su mama tambe hopi forsa, segun ku e ta sostené e yu aki, segun ku e ta resa kuné tur dia, Tata, segun ku e ta papia ku su yu palabranan di ánimo, palabranan di bo, Señor, palabranan di Hesus. Pa su yu por haña mas fe den bo, Señor Dios. Tata, nos ta pidi bo, Señor, pa bo por pordoná e pikánan di e mucha aki, Señor, i tambe e pikánan di su mayornan, Tata. Señor, loke sea ku por ta strobando pa bo por trese sanashon den e mucha aki su bida, nos ta pidi bo pa bo por kit'é, Señor Hesus. Tata, kita tur kos, kita tur barera. Kore ku enemigu ku a planta e simia aki di e enfermedat aki den e kurason di e yu aki. Tata, abo trese sanashon. Abo trese salbashon, Tata. Danki ku bo ta skucha nos orashon na fabor di e kriatura aki, o Señor Hesus. Bo a bisa nos den bo Palabra ku si nos klama na bo, i abo lo kontestá. Abo lo mustra nos kosnan grandi, kosnan maravioso ku nos no sa. I mi tin sigur Ku bo tin mas kosnan grandi pa mustra señora Vanera Anastasia i henter su famia. Kontestá nos, Tata, konforme ta Bo boluntat, no manera nos ke, Señor, pero manera Abo ke, manera Bo boluntat. Bo boluntat sea hasí na tera komo na shelu. Danki pa skucha nos orashon, Señor, den e nòmber di Hesus. Amèn. E vrounan masha danki pa e orashon ku bo ta hasi pa mi. Mi ta kontento ku e orashon ku bo ta hasi pa mi. Komo mama di Shaina Doran, mi tin a hasa un danki pa e e orashon. Mi yu ta bayendo hopi mas mihó. Su kansansio a baha, su benoudheid a baha, su su feeling di kurpa a baha hopi bon. E ta rosea hopi mas mihó. E ta mas trankil. Su antibiótika ta yudando hopi bon. Mi tin a masha danki pa e orashon ku bo ta hasi pa mi. I mi tin palabra mas pa bisa boso. Hopi danki. Hopi hopi danki. Mi sa ku Dios ta bon, Dios ta yuda i Dios ta hasi milagernan. I mi a sklama na Dios i ku boso orashon huntu kuné, El a yuda. Danki dushinan. Amen i amen.